Таатта улууһун Байым потребительскай кээпэрэтиибэ үс сылтан бэттэх ыһыы үлэтинэн дьарыктанар. Кээпэрэтиип быйыл ыһыыга ыам ыйын 24 күнүгэр киирбитэ. Бу үлэ туһунан Жанна Бурмистрова кэпсиир. Байаҕантай, Эрэл уонна Уолба тыа хаһаайыстыбатын производственнай кээпэрэтииптэрэ үс сыллааҕыта холбоһон, сиринэн дьарыктанар Байым потребительскай кээпэрэтииби тэриммиттэрэ. Салайааччынан Егор Чаахабы талан, быраҕыллыбыт бааһына сирдэрин чөлүгэр түһэриигэ ылсыбыттара. Байымнар быйыл ыһыыга ыам ыйын сүрбэ төрдүс күнүгэр киирэн туорахтаах култуураны Орто Күөлгэ 80 гектардаах сиргэ ыстылар. Былырыын лизинг нөҥүө ылбыт бу модьу техникэлэрэ сири оҥорууга сүҥкэн көмө буолбут. Былырыын булан 200 тахаганы хайааппыт, восстановление пашин оҥорбут. Онкобут плана ол үрэх уҥуор турар барыта. Барытын күрүөлээппит, онно то талаҕынан тугунан сири тостуу сири барытын бу тракторынан оҥорбуппут. Былырыын булаана бу сиртэн 105 тонна туораҕынан хомуйбуппут. Быйыл булаана төкөрдөрүүбүт өссө тупсуға дианыыбыт, удобрение эбии ыһан бердибит. Үс кээпэрэтиип күүһүн-кыаҕын холбоон быйылгы ыһыыны биэс киһилээх биригээдэнэн саҕалаата. Уолаттар биэс тракторы тигинэччи үлэлэтэн, үс күнүнэн бу бааһынаҕа ыһыы үлэтин үмүрүттүлэр. Техника дигина, техника каставаданыттан үшөө барада. Былыры эттэһин онон манан дьанан оҕостон хайаан диэ курдук барада. Ин үлэлээбиппит. Быйыл та дьаммакка үшөө барада. Начаас бүттүбүт. Тааттабыт түстэҕинэ анараа оҥор барыахтаахпыт улахан баһаанабытыгар. Багаһаатаан туораппаппыт. Чахчы, Тааттабыт туолан, уутун налыылаан таһааран нөҥүө баһанаҕа тахсар уустуктардаах буолбут. Биригээдэ уу түһэрин күүтэригэр эрэ тиийэр. Оччотугар бу улахан бааһынаҕа үлэ хойутаан саҕаланар. Онтон ыһыыны кэмигэр баттаһа ыытар улахан суолталаах. Бу үрэхпит муостабыт суох. Ол иһин тиһатаан туораабаккабыт наар сезоннай үлэлэргэ хойутаан тахсаммыт туох буолар куоттаран кэбиһэбит. Икки да нэдиэлэ куоттардахпына бу ыһыыга улахан суолталаах. Онно элбэх тутулуктаах буоллаҕа дии. Сиикпитин куоттарабыттан бастакытынан иккиһинэн ардахтарбыт түһэр туохтарын кэмнэрин куоттарабыт. Үлэһиттэр үрэҕи туоруурга муоста оҥоһуллара буоллар инникитин маннык үлэни атахтыыр, бытаардар харгыстары көрсүө суоҕа этибит дэһэллэр. Бэйэ бурдугунан бойумнук хааччыныы байымнарга эрэ буолбакка, улуус атын хаһаайыстыбаларыгар эмиэ көдьүүһэ улахан. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.